Salom senina ras turang i bas keleng ate Tuhan Yesus, si jadi ogenta i bas perpulungen jabu-jabunta minggu enda e me 1 Korinti 4 ayat 1 seh 5 bagenda nina, Rasul-rasul Kristus. Arus min iakuindu maka kami enda kap suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si terteki kap. Enda me si la banci lang i bas sekalak pengurus. Soal kitik nge kuakap e adi aku iperiksandu, ntah iadili kalak si deban, janah aku jine pe labo kuperiksa bangku, sabap bersih pusuh peratenku, tapi labo e ngatakenca maka aku la ersalah. Tuhan me pagi si meriksa aku. E maka ola biasaken ngukum kalak ope denga seh paksana, tapi timailah ngayak reh Tuhan. Iterangina me pagi rahasia-rahasia si gelap denga, janah ipetangkasna isi pusuh peraten manusia si terbuni. Kenca bage maka sekalak-sekalak ngaloken pujin i bas Dibata nari sue ras si patut ialokenna. Seh jenda ogen enda senina ras turang i bas keleng ate Tuhan. I bas ogenta ndai tangkas teridah, kepeken lit nge oknum-oknum si la mehuli ukurna, si menggugat keabsahen jabaten kerasulen Paulus, ya, e salah sada. E maka reh nina Paulus, tegas katakenna, arus min iakuindu maka kami enda kap suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Si enda penting erkiteken adi lalap kari berkembang informasi-informasi si erbanca kalak meraguken keabsahen jabaten kerasulen Paulus e, ma guncang kalak si megi-megi. Labo hanya ia, tentu ras teman-temanna, tim kerasulen. Jadi, salah sada si paling mendasar si perlu iakui perpulungen enda, e me kap maka kalak enda tuhu kap suruh-suruhen Kristus dingen pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. Bas kita pe, dikune sempat lit percakapen, lit cakap mambur-mambur soal status ntah pe jabaten serayan Tuhan, si erbahanca kalak ragu, e situhuna perlu ipengadi. Erkiteken adi enda berkembang, padahal ndai ntah labo lit bage lagu langkahna, tapi perban enggo viral, e banci kari si benar e pe lanai kalak tek. Jadi, kai si ialami Paulus ndube i bas wilayah pelayanenna, situhuna bas kita pe tetap nge jadi cermin man banta kerina, gelah kita pe ola ka sempat erbanca mugur-ugur jabaten serayan Tuhan e i bas ia melayani. Mungkin ndai ntah pribadina nembeh atena man bana, enggo igiringna opini, maka ia serayan si labo jelas nina. Si enda la kal ndigan pe perlu silakoken, sab adi bage, enggo me kerina kita murmak. Ndai katakenna, ia sebagai rasul, ia me pengurus erta-erta Tuhan, si ertanggung jawab kerna rahasia Dibata. La kap main-main jabaten e. Pengurus erta-erta Tuhan si ertanggung jawab. Bas kita pe enda penting kal. Man banta pe serayan Tuhan, jadilah kita pengurus erta-erta Tuhan, pandita, pertua diaken, pengurus kategorial, pengurus PJJ, kita enggo termasuk kerina pengurus erta-erta Tuhan. Masalahna, ertanggung jawab nge kita ntah lang? E si perlu sicamken. Ola kari jabaten e, dahin e, mengayak kerina, gelah enggo lit je gelarna tertulis bas papan ah, tapi la ertanggung jawab. Adi bage, wajar kalak ragu man banta, sabap ninta kita pengurus erta-erta Tuhan, erta-erta surga, tapi adi labo kita ertanggung jawab, e gelarna erbanca murde kerina. E maka, adi kita kin tuhu pengurus erta-erta Tuhan, ertanggung jawab, sabap i je rahasia Dibata, rahasia Dibata ituriken man serayanna si ertanggung jawab. Adi labo kita ertanggung jawab, ndiganna pe rahasia Dibata roh hikmat e labo seh man banta. Jenari hal si lebih mendalam i bas ayat 2 nina, sekalak pengurus arus teridah maka ia kalak si terteki kap. Enda lanai banci main-main me. Enda me si la banci lang i bas sekalak pengurus terteki. I bas kai? I bas karinana. I bas ukurna, e ma bage dage, ras pusuhna. I bas pemikirenna ras tindakenna. Adi enggo je ia, tek kin kalak, dahinta pasti dung, sikap beres nina. Adi ia nggelem erta-erta gereja, tek kin kalak, perduiten, tek kalak man bana, inventaris, barang-barang yang bergerak dan tidak bergerak, tek kin kalak man bana. Ras teruji kin, labo sada pe bana nircir. Bage pe moralitas. Tek kin kalak man ia maka ia bermoral, memiliki nilai kesantunan, nilai-nilai etis. Alu bage, adi sekalak pengurus terteki, em jadi idola perpulungen e. I je kenca ia, tetap ukur perpulungen e. I je kenca ia, Tek perpulungen e, uga pe buena masalah banci tuntas. Em adi terteki na genduari, uga bas serayan pengursi genduari. Apakah banci denga terteki atau gua, enda mulihi man banta jadi perenungen sada persada. Jenari ayat 3 nina, "Soal kitik nge kuakap e adi aku iperiksandu, ntah iadili kalak si deban, janah aku jine pe labo kuperiksa bangku." Jadi bagenda, adi kalak mencurigai Paulus, silakan nina. La masalah e. Langa di bas aku sena soal kitik nge nina. Sebab kai kin kebiarenku, adi bujur nge aku, adi aku terteki nge? Bagem kira-kira. Lang lit kap deba bage pengurus e, kenca iperiksa sada kam ninggu, nggirgir leben ia. Sabap kai, la me bujur, la kam adi bujurlah ia, kai kin kebiaren. Jadi, katakenna, lang adi aku man bangku pe labo kuperiksa nina. Saja adi periksandu, adilindu, si bas aku e kitik nge kuakap nina. Sabap kai? Kayu persilang pe enggo persanna. Adi soal iperiksa, iadili, adi Paulus em nakanna gedang-gedang wari, i bas ia nehken Berita Si Meriah. Uga kita di sekalak pengurus iperiksa, iadili kalak kita, ras debanna, ifitnahna kita. Adi nina Paulus e, soal kitik nge kuakap e. Kita gua, la kila si pebelin, enggo ka nembeh ateta, sangkut ukurta, maneka reh-reh, em perlu siukuri. Ayat 4 nina, "Sabap bersih pusuh peratenku, tapi labo e ngatakenca maka aku la ersalah, Tuhan me pagi si meriksa aku," nina. Jadi, adi atendu iperiksandu aku, silahkan. Lang aku bersihken. Bersih. Ya. Tuhan me pagi si meriksa aku, nina. Jadi, adi Tuhan pe kapndu, labo ia mbiar adi iperiksana ia, apai ka kalak si deban. Sabap adi Tuhan meriksa enda menyangkut surga neraka. E pe la ia mbiar. Adi Dibata pagi mereksasa, di la ku neraka ku surga. E pe la mbiar Paulus, apai ka manusia sabap kai? Ia bujur. Uga kita i bas kegeluhenta bergereja. Adi bujur kita nembeh pe ate kalak, la soal e, la soal e. Sepanjang kita pengurus si terteki, si labo mbiar iperiksa kalak, la kai pe man kibiarenken, Dibata pe kita la mbiar adi kita periksana. Sabap kai? Kai si iban kita e sue ras peraten Dibata. Ayat terakhir 5. E maka ola biasaken ngukum kalak ope denga seh paksana, tapi timailah ngayak reh Tuhan. La lit hakta ngukum kalak si deban. La lit. Kai hakndu ngukum ia? Kai ia? Lit kin ibereken man bandu legalitas gelah banci kam ngukum kalak, ngadilisa? Labo lit. Hak Tuhan kap e. Engkai maka sipake hak Tuhan di labo hakta? E maka ola ndiganna pe kita erban kesimpulen, "Ada enggo erdosa," ninta. Nina ise? Ise ngatakenca? Jadi bas si e, em tugasta Adi labo baginta la man dahinken. Tugasta e ngenca nehken kata Dibata, pemarken Berita Si Meriah. E tugasta. Adi ngukum, e labo. Timalah reh Tuhan nina, iterangina pagi rahasia-rahasia si gelap denga, janah ipetangkasna isi pusuh peraten manusia si terbuni. Kai pagi si lenga tangkas man banta, ntah gelap denga man banta kerna rahasia-rahasia Dibata, ia pagi ipetangkasna Dibata. Ras kai pagi si terbuni denga bas pusuh manusia, e pe tangkas kerina. Jadi bas si e, melebesa kita, adi kita ngadili, sabap la hakta situhuna e, hak Dibata nge. Kai maka kita merincuh megati ngadili kalak? Ia ada bagah, ah bagah, la panggungta ya. Kenca bage maka sekalak-sekalak ngaloken pujin i bas Dibata nari, sue ras si patut ialokenna. Adi pagi Dibata enggo mereksasa, ya, e tangkas kerina e, la banci buniken dosanta e. Kai si ban genduari pagi tangkas kerinana. Je pagi si dat baginta, oh, kita patut ngaloken pujin. E maka sebung ras mupel kategorial. Tentu iban me enda mupel, cidahken LPJ-ndu, tandana kam sekalak ntah pe tim pengurus si ertanggung jawab terteki, ban LPJ-ndu transparan. Ola kari mesera ngoge LPJ, baik laporan program, laporan keuangan, enggo ban pe tim verifikasi la iangkana, ula bage. Ya, transparanlah. Bage pe kari, ban ka pemilihan pengurus si mbaru. Ingat, pilihlah kalak si terteki bas kai pe. Nindu pagi, adi terpilih pengurus si labo terteki, labo banci mbur kategorial e. Lalap nge urak-urak sada bage jong tenggiring, maka tehndu pagi. Tapi adi terteki pengurus e ertanggung jawab ia, tambah pagi anggota e. Jadi bas e man banta perpulungen, ya, semangat kita kerina milih ula erpalasken bagi ate-ateta, kade-kadengku, seninangku, kalimbubuku, adi kumbang kita bawana la pada pilihndu. La lit hubungen erkade-kade, adi ia ertanggung jawab, terteki, e lah ipilih, gelah erta Surga ndai banci pagi ipembarna man banta kerina. Terpuji Tuhan. Haleluya. Amin.